Hello bayarok, bahai tongbai? Kha khaio kaham nongnai hinwi. Bayarok, tungphlama jorao samung khlai kolom phaiphuru fan tola nobar manjagwi tongthokmani no juda. Tamo hin bayarok, ani kok thik ya da? Kha khaio jotoni nogono koloma jorani logi song ceiling fan tongna hinwi. Phaidi hinkai jora khibiya kwrwi koloma jorao chwngno nobar manjak rinai ceiling fan no factory o bahai khe swnam horjak nailainai. Video no chengna swkang nono kaisa koimung, channel no subscribe khai kokhe subscribe khlai bell icon no sina tapukdi, mohai tebo kwtal kwtal video naina bagwi. Bayarok, ceiling fan no swnamnani chengo fan bwkrang ni simi. Puila o steel ni sheet no bwkrang ni size khlai machine bai mohai khe rai horjago. Aboni ulo o bwkrang ni khaksa digi bend khaijago. Tamni hinkai nobar sipna bagwi. Tabuk khai bwkrang ni kwrwngsa digi nut thepana bagwi mohai khe horjago. Oborok paimani ulo o fan bwkrango colour rijago. Aboni ulo ceiling fan ni rotor no mohai khe swnamjago. Oro automatic machine bai copper wire bai winding khaijago. Abono chwng coil rabo hino. Aboni ulo swnamjak fan ni body o colour paint khaijago. O samung paimani ulo rotor no fan ni body o install ba thepai horjago. Aboni ulo capacitor no thepajago. Thepama bai fan ni speed no kom kwbang khainani samungo nango. Oro mohai khe kisa colour ri horjago. Obo paimani ulo joto fan no kaham khe test khaijago. Test khai pass wngkhai box o dai packeting khe market o horjago. Video no naithokjak khe like rwdi, tei video bahai nangjak khe comment khai sana tapukdi. Mohai tebo kwtal kwtal video naina bagwi channel no like, share, subscribe khaina tapukdi. Jotono hambai.